Hadirnya Komisi Informasi maka semakin bertambah pula jumlah permohonan sengketa informasi nang dimajukan. KIP berfungsi menjalankan Undang-Undang Keterbukaan Informasi Publik wan peraturan pelaksanaannya, sehingga bila ada pejabat publik nang sulit untuk diminta keterangan, bisa melaporkannya ke Komisi Informasi. Hadirnya Komisi Informasi maka semakin bertambah pula jumlah permohonan sengketa informasi nang dimajukan. KIP berfungsi menjalankan Undang-Undang Keterbukaan Informasi Publik wan peraturan pelaksanaannya, menetapkan petunjuk teknis standar layanan informasi publik wan menyelesaikan sengketa informasi publik melalui mediasi wan adjudikasi non litigasi. Akademisi Samsul Rani wayah ditakuni Prima TV usai memberikan materi keterbukaan informasi publik media gathering Bawaslu Kalimantan Selatan dengan insan media di Hotel Arya Barito, Banjarmasin, malam Minggu 22 Juni 2019 memadahakan, bila wayahini sudah era keterbukaan, sehingga bila ada pejabat publik nang sulit untuk diminta keterangan, bisa melaporkannya ke Komisi Informasi. Karena dalam menjalankan tugasnya, Komisi Informasi memiliki wewenang memanggil atau mempertemukan bubuhan pihak nang bersengketa. Mantan Komisi Informasi Kalimantan Selatan ini pun meminta insan media untuk memberikan habar nang bermanfaat bagi warga banua, tentunya dengan meminta informasi ke berbagai instansi manapun. Sementara itu, mengenai keterbukaan informasi publik mengenai pemilu 2019, Samsul Rani mengaku bingung lantaran kadada warga maupun insan media nang melaporkan kerja wan keterbukaan KPU, Bawaslu wan DKPP atau institusi lainnya, baik mengenai anggaran pemilu maupun data pemilih. Sedangkan nang banyak laporan nang masuk selawas memimpin Komisi Informasi Kalimantan Selatan, ujar Samsul Rani, adalah menyangkut proyek-proyek di rumah sakit, dinas pendidikan wan PU. Semestinya nang dilaporkan itu kada hanya mengenai proyek tetapi permasalahan lain nang kaya fasilitas umum wan masalah pendidikan dalam konteks membangun. Samsul Rani menegaskan bila ada instansi nang mencoba menutupi keterbukaan publik, maka akan ada sanksi hukum nang dikenakan. Di Undang-Undang Keterbukaan Informasi Publik itu bunyinya barang siapa yang tidak memberikan informasi dengan sengaja maka pidananya denda 5 juta, penjara setahun. Itu berlaku kepada siapa saja. Jadi kepada penanggung jawab ya. Jadi kalau misalnya di dinas A, maka yang bertanggung jawab adalah kepala dinasnya. Jadi yang urusan penjara nanti kepala dinasnya itu. Samsul Rani menyatakan jumlah laporan yang sudah diselesaikan hingga di pertengahan tahun 2019 ini sebanyak 28 kasus. Sedangkan sisanya nang baru masuk ada sekitar 12 kasus akan